Karbi Pini Newsfast Karbi Anglong Birta Kitanchi Bang Nidisami Kitanchi Hansipi Aprangsi Birta Thepi Arjuitha Manja Bazar Committee KSA DS Yatum Thorpak Hithi Arloketer KR Ahormu Kapangtirpon Inot Karbiariso Bangalore along Lokachar Lidam Abangphu Aprandam Jui APHLC Rongkuru PS Arlo Board Committee Level Amai Kangni Bangso along BJP Amunit Bangtrok APHLC Asong along Arjabdun Thipo Pusi Lamchak Chipidun Inut Radasai Keklempi Cepadukbik Perangke Sekachenang Japan CEM Tuliram Ronghang along Kirap Kachuhang Manja Bazar Committee Pen Kepang Thir Asai Kedeng Beha Bepar Chojor Cholangji Adim Kaiketa Peklar Chen Peklar Borlapen Ingthir Jir Pen Dosi Kelangta Abolon ke Dojipu Kamatha Dam Akemang Pen Manja Bazar Committee Amai Fuji Ten Teron Lapen Chunbang Puron Be Atum Patir Piponsi MBC Claim Rapet Abangphu Kedoan Lapen KSA DSU Chingrum Dunsi Manja Ahithi Adangalong Kekoi Bung Kekoi Cho Keter KR Kasa Urlai Ajo Pupe Arpek Otkrai Pensi Karko Karpek Kepangthir Asai Kedeng Pon Asai Mesenlo Pusi Hithi Kulat Along Theng Lohan Kachojor Kacholang Kachobidun Abangphu Abang Piatumpen Labangso Asai Kedeng Pon Thek Apot Mepik Lopura Bazar Committee Claim Bangatum Aphan Kachuro Kepajir Alam The Newsfast Karbi Anglong Pen Birta Longdun যিকোনো হলেও আমাৰ বজাৰ কমিটিৰ লগত আমি আলোচনা কৰি পলাই যিকোনো কাম কৰিব ভাল পাইছো আৰু কৰিম লিতুম থুৰছিলা দাকা দুগলে তিৰা পতিৰা নাম তুম সাফা নালি তুম ভান্তা চুৰু পাৰপিল নিকানৱাং দা নালি তুম ক্লেমৱেৰ বন নিকানৱাং দা ক্লেমৱেৰ আছে নালি তুম ভানা নাম লং আই দিমি পতি নালি তো আপতা বজাৰ কমিটি নিগৰ সাফা কৰি ভাল লাগিছে বজাৰ কমিটি হৈ পেন ডাক সোশ্যাল অৰ্গানাইজেশ্যন আন চিহাংসি যে Manja Bazar Klar et Klar Bor Nangji Tu Akimang Pen Nitum Pinidak Bazar Angkang Pi Manja Bazar Angkang Pi Ke Pangthir Mate Ke Sapha Ke Pangjang Asai Kedeng Manja Bazar Committee Pak Ang Kasama Hands Ang juga lah Ilan tidak antara orang Manja Pen Dilip Hanse Newsfast Karbi Anglong Patumi Bitung Reng Thama Constituency Arlo Rongkuru PS Angkang along APHLC Asong Pen Boat Level Amai Kangni Labangso Amai along Ajiti Mung Pen Si Mai Charipon along Aluhiaman Pen 20 Baitalangso LAC Amai Phu Bikram Hanse Chetong Dut Mai along Non ke Bang GMLA Kilik Ahot Madu Abang Phule APHLC Asong Pen Ticket Long Dun Setame Ong Dung Avot Pen Pahaidun Lonang Lapen Pahaidun Nang Po Lapen APHLC Asong Jong Si ke Hailote Siksidor Kapangtang Ajakong Longpo Lapen Non ke Dobom BJP Ratchari Asong ke Khai So Aphan ke Pavirji Aphan Si ki Klem Lo Lapen Siksidor ke Papraiji Aphan Si Kabor Ipusi Maya Long Ningjepon Lasoapi BJP along ke Klem Dun Tang Abangphu Atum Bangtrok Ariso Atum APHLC Asong along Chingbedun Lapen APHLC Asong along Si Dodun Thipo Pusi Lamchak Pipon Thiblo Dongka Mukampen Komol Kathar Newsfast Karbi Anglong Mahamaya Sing Teron Arong Amekar Perang Kelong Kiram Teron Kedam Tang Pai Paya Chiklo Ni Pai Koira Troxi Arni Pen Ke Socholong Lok Ajok Alangli Nonamat Dispur Hospital Along Si Sechelang Bom Hadak Doktor Atum MRI Claim at Apita Kesu Patini Tekthedet Ajoine Kisung Along Si Arjab Nanglo Athe Alangli Nogong Dew Care Research Center Hospital Ajmol Hospital Hojai Dipu Medical College along Anta Chipaklang Thai Si Non Amat Dispur Hospital along Si Si Pachelang Dam Toilo Seta Kisuabang Kimimedet Ajok Nonabang Ki Aking Anta Damun Edetlo Lasi Alangli Team Karbi Anglong Ke Japon CEM Tuliram Rong Hangapan Aning Aklong Pen Kerap Kipiji Apan Kachohang Athe Alangli Ningkan Isi Kechoji Asok Asang Hormu Anta Chepadoy Edlo Non Abangke Kisung Along Si Chetonglo
lasi CM tuliram ronghang kisunga hut kerap pik abang pu aphat kerap pi popusi alangli ningche the ponlo alangli contact number 6001 8957 43 henlo news desk report Newsfast Karbi Anglong Karbi lamet amai tiripi amai lapen tirikam amai atum kebangji achiklo niphai ingkoi pen ingkoi rake thom an ingdeng ingkoi ra sirkep Karbi lamet amai KLA ningkan esek amai pi kepachun pon pamit hekji aphan chethan jingbai pedopon tirikam amai atumta dodesang sepen sai angdeng doan claim dam pon bomlo lason si tirikam amai lapen KLA tiripi amai atum pen kido ke thak adim setami langchari pontu lason si konat nasi choran kecho aboha ke pathik ponji adim kulat kibi adim mai ke pa do ponji adim pencheng lek kaprek ahem kikim kerang ponji adim setame lang pontu pini labangso nirja aklam bordika along kelang damchari KLA amaipu hidhina drongpi KLA kongchunbang joysing tokbi tirikam amaipu surjorong phar tirikam dunmaipu jiwan chandra pathak tirikam achunbang chandra singnar pencheng lok ke thege dingatum chetong dun hanjang langso pen bisnu lekhe Newsfast Karbi Anglong West Karbi Anglong boithalang so PS kaparlo hongkram teron arong karlitang hemari teron lapen basa pikro PS po harlong biteron arta engkoira trok alangli Bangalore along bike kachengkoi dampen ajok adimalong mat apran damnang juilu apran ke dam jui harlong biteron alangli Bangalore along si kam choklem chodam bom pensi luchari dun bom pusi ahem sor tumpen pachini pon alangli lapuson ke phunang koklake alangli jirpohem kachebang jiaphan flight a ticket kibuk dampen puthot kachevoy khutsi bangso huni kiphunang pusi ahem sor pen pachini pon lasi non alangli phan kithitang arpum kacheban jiaphan akorte adon rap atum dam bomlu bangsolong CM tuliram ronghang lapen MP Horen Singh Bepen danglok Karbi Anglong kithikidinga tumpen akerap kipidon jiaphan alangli tumpen chuneng report alangli tum aphan kerap kapajir dun jadim bank account number 3122531525 IFSC code SBI N 00072229 along kerap pajir dun jiaphan ahemasor lapen adonarap tumpen chune report kapol hitam kedam Bangalore sikedo karai ko se sole kolong si kapol hidun puajala chonga bom puajala hai masiala dek kosono ne to vi bangke adak amethang chubor ibom lapen chahli bom les por he bom amata tumia bangke ajir po bang Enzila uso Nepali uso alang bang heme bang masih tiket endam nangko lo tiket endun lo amat nang laso nang ciru hodam bange koson ne harlong koi flut po masih accident lo nilimungo bangke kacet habdun tang ho amat koson ne nasinono bangke gevania pan adet budi gevania pan nili igatum dambom lo lapen gevania pan danon adet budi cevania pan talasi Karbi Anglong angkang kete keding atum pan pusitame ladak pan kacuning riglo nilitum kaddo kave puria lisi pusitame lasi akirap nangke piji apan ake hai tuliram ronghang ake the keding pusitame lapen MP Horen Singh be pusitame lapen dak lukel MLA mansing rongpi pusitame lasi laso ke van thek ji aphan nilitum RJ amumang achehra ka thek long ji aphan lasi nanglitum do an un an banang bor idun tha nanga churning riglo nanglitum ha adet budi ka chi van ji aphan man aphan lasi alang litum aphan Karbi Anglong ake the giding CM EM pen ke chenglok MP MLA tum phan ka chuning ri lasi alang litum phan nang rap dun bek ji aphan nilitum ma hin pen chuning ri lo Wothat lang sopen Rajan Ronghang Newsfast Karbi Anglong Nonmanum Sophan Bertang Tonsinang. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist,
consultant eye specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Berita kang tonpen nang cirui tulo. Ini jambuli NGO Punten Patriotic Ponsi Silunijan ahi cilapen kulat along kapang tirasai kiklempon. Labang so sai kiklem along Bani Bathar Police Department atum sitami. Labang so kapang tirasai kiklem along Cerap Cito Dursi. Sai kiklem along RDPD. Adun tu labang so kapang tirasai sitami. Mesen pen pang tirpon. None ligit do lagadak Silunijan so ai chilong sinili dolo kasi pini Jambilian ju tumpen antum patir pi ponsi alang tum masuk clinic drive apa atum non claim pon lo kasi dak song thom atum alang tum chilang pon do Jambilian ju lapen ke barpothar police atum lapen ke bazar committee atum si labang so ke pang thir sai alang tum claim pon lo kasi nilihin camera person phan alang tum ke claim mohor ke paklaim phan si nili chuning ripon lo Adun tu Silunijan Bazar Komiti Atumakan Jambuli NGO Atum Ahin Pen Dasbin Sitami Pipazertikan Lang lo, ini tum dak Silunijan, tum Jambili team Ahin Pen, tum dak pangtir aside pon lo, lapente labang so pangtir aside lo nakachirap tum dak kaching hon. Borbathar OC, second OC sar ni tum nang chirap dun lapente dadak Bazar Komiti alil tum sitami tum han kan cerap na itu pen bang so pang tira sai na ciklem pen na ciklem lo na cerap dun lo lalu pini pen itu bang so pang tira sai itu dak sinujan na jengkol lo lepen ahin ciklem na hasil itu non bisik sedang pun mom Sapapani Pen Sarbinang Timung Newsfast Karbi Anglong Pinya berita lansi pajudik lo, domet hak me kardong.